A mmi, leqraya tekfiḍ. D acuɣer i k-d-tessufaɣ? Ayen akk i tɛetbeḍ teɣriḍ, mel-iyi-d, mel-iyi-d ad ak-ferḥeɣ. Mon fils, les études que tu viens de terminer, où est-ce qu'elles t'ont mené ? Père, mon choix de carrière est clair. Mais avant de prendre mon envol, je voudrais que tu me donnes tes derniers conseils. A mmi, baba-k tzegl-it. Teẓriḍ ur ɣriɣ ara. Nekk lakul-iw d ddunit, leqlam ur s-zmireɣ ara. Ce n'est pas avec la plume que je te demande de m'aider. Ce que je veux est à l'image de cette maison, de ce foyer que tu diriges. Lmeɛna-k truḥ-iyi, tɛedda nnig uqerru. A mmi, ɣas sefhem-iyi, awal yeḥdaǧ asefru. Je ne comprends pas, mon fils. Il faut que tu m'expliques. Père, je vais t'expliquer. Les hommes politiques qui nous dirigent, nous les voyons tous. Qu'ont-ils de supérieur ? Je peux, moi aussi, autant qu'eux, je veux, moi aussi, être l'un d'eux. Et si Dieu le veut, un jour, je les surpasserai. A mmi, abrid textareḍ yessa akk d isennanen. Ma yella deg-s i tɛefseḍ, ur k-id-ifeddu yiwen. Mon fils, le chemin que tu as choisi est parsemé d'embûches. Père, je ferai le bien. Je serai ami de la justice. J'aurai tout le monde derrière moi. Et tout ce que nous désirerons, nous l'atteindrons. Dɣa ma txedmeḍ akken, ziɣ am ur tessineḍ ara. Uqbel ad d-tbaneḍ ad k-ččen, later-ik ur d-ittban ara. Si tu agis ainsi, mon fils, c'est que tu ne sais pas. Avant même que tu n'apparaisses, ils te dévoreront et il ne restera nulle trace de toi. Alors, dis-moi ce que je dois faire. Quel est le meilleur moyen pour parvenir à ce que je veux ? A mmi, a mmi, ruḥ henni iman-ik, ddu d ubrid n lehna, ad tseggmeḍ ddunit-ik, leḥkem ur s-tezmireḍ ara. Mon fils, choisis le chemin de la paix. Le pouvoir, ce n'est pas pour toi. Cḥal n widen yeṣfan, seg widen yeɣran, yiwwas kkren-d ad seggmen. Wwin-d lḥeqq azedgan, d lehna yid-sen, d uǧeǧǧig deg ufus-nsen. Mi bdan ttseggimen ussan, yewweḍ-d wi ten-iqelɛen, iɣab ula d later-nsen. Combien d'hommes purs et instruits se sont levés pour la bonne cause ? Ils ont amené avec eux la justice, la droiture. Ils ont fait de la paix leur principe. Ils venaient une fleur à la main. Dès que venaient les jours heureux, quelqu'un venait y mettre fin jusqu'à effacer leurs traces. Ma ɛeǧben-k imeqqranen, ad truḥeḍ ɣur-sen, ad teẓreḍ acḥal i tɣelṭeḍ. Mi ara tawḍeḍ gar-asen, ma yella k-qeblen, ḥsu-k-id tettwakellxeḍ. Ifen-k akk akken ḥercen. Ma k-ḥwaǧen ad k-anfen, kksen-k, ma tt-id-tṣebbeḍ. Si tu admires les puissants, il te suffit d'aller les voir pour savoir combien tu te trompes. Quand tu seras parmi eux, sache que s'ils t'acceptent, c'est qu'ils t'ont trompé. Ils sont tous plus rusés que toi. Ils t'épargneront tant que tu leur serviras, puis te supprimeront dès que tu leur auras servi.